Булка үөрэнэ сылдьар ыт саарбаны көрөн үрэн чоргуйар, онуоха иччитэ Баһылай туоһапка саатынан ытар. Бу курдук Горнай улууһун уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Василий Николаев баай байанайтан күндү түүлээҕи бэриһиннэрдэ. Кини булт диэҥҥэ алта саастааҕыттан сыстыбыта. Быйыл 78 хаарга үрүктэннэ. Өр кэм устата сири-дойдуну бараан, булт араас көрүҥэр туруна сылдьыбыт буолан, сорох ирдэбиллэри, быраабылалары иһигэр киллэрбэт. Холобурга этэр буоллахха, тайаҕы уонна эһэни холобур атырдьах ыйыттан көрүҥ. Атыыр тайах диэн туспа, эһэ диэн туспа атырдьах ыйыттан көҥүллүүллэр, тохсунньуга диэри. Олох ити сыыһа. Ол иһин буоллаҕына ити тайах эстэрин биричиинэтэ онно итиннэ сытар. Бу этиини кытта Илгэ издательство дьиэтин дириэктэрэ Байанай диэн аатырбыт булт сурунаалын иилээн-саҕалаан тэрийбит киһи Юрий Борисов эмиэ сөбүлэһэр. Кини бэйэтэ элбэх булчуту кытта алтыһан, кинилэр санааларын истэ-билэ сылдьар. Онно холобурдаатахха, кыһын сир тоҥно даҕаны, дьон массыынанан сылдьан тайахтыыллара саха төрүт үгэс булдун кытта утарылаһар эбит. Онон холобура ити тайахха бултааһыны мин санаабар балаҕан ыйын 15-иттэн тэһэтинни бастакытыгар эбэтэр 15-игэр дылы диэн көҥүллүөххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу ытынан бултааһын саамай спортивнай бултааһын буолар холобура. Уонна билигин мас тонно даҕаны хаар халыҥаата даҕаны ытынан бултааһын тохтуур. Уонна ити холобура ити массыынанан үксүн кытыйаллар тайаҕы онон холобура ити массыынанан бултаабатынар диэн бу этинни хаҥатыгар тохтотор киһи холобура хаамай табыгастаах буолуо дии саныыбын. Атыннык эттэххэ, тайахха булт бото болдьоҕо ахсынньы 31-гэр диэри көҥүллээҕэ чэпчэки көрүҥүнэн сонордоһооччуларга эгэрэ. Маныаха кыһын оройо тайах кыыл тоҥон талахха киирэн, хамсанан, кыраҕы харахтаахха түргэнник көстүмтүө буолар. Холобура, республикаҕа 2012 сылга тайах ахсаана 88 тыһыынча буоллаҕына 2014 сылга 66 тыһыынчаҕа диэри түспүт. Онтон да сиэттэрэн буолуо Горнай улууһугар сөптөөхтүк дьаһаммыттар. Ол иһин биһи улуус тайах ахсаанын элбэтээри быйыл хуруогу кыччаттыбыт. Департамеҥҥа хурук киллэрэммит Совет охоты уонна нэһилиэнньэ көрдөһүүтүнэн. Онон быйыл туйахтаах кыыллар уонна мас көтөрө до 1 декабря эрэ уруога. Аркадий Михайлов Горнай улууһугар булт инспиэктэрэ. Кини араас кыылы бултааһыҥҥа көҥүлү биэрииттэн саҕалаан бэрэбиэркэ үлэтин барытын ыытар. Дьэ, онно чуйдик булта, быраабыланы тутуһар, төнүннэрэр этигаан наһааса. Махтал хамга. Инспектор 2009 сылтан үлэлээбит буолан улуус көннөрү булчуттарын, охот пользователлэрин, ол эбэтэр сирдээх-уоттаах хаһаайыстыбаларын предпринимателлэрин барытын билэр. Сорох түгэҥҥэ УАЗ массыынатыгар олорон бэрэбиэркэҕэ айанныыр. Өр-өтөр буолуо баара дуо, Россия собуотугар оҥоһуллубут техника бултуур сиргэ үүтээн баарыгар тиийэ охсор. Манна Баһылай Игнатьевич Байанайтан бэриһиннэрэн бултуйбут киһи быһыытынан итии чэй иһэн ирэ олорор. Кий-кий. Хайа Баһылай манна кэлэһэтэ. Ээ манна. Хайа булт алтайдаҕый? Оо дьэ мөлтөх. Ити быйыл кыһын бултаабытын тураллар. Саарбаҕа лицензияны инспектор кырдьаҕас булчукка бэйэтэ биэрэн турар, онон нуорматын бэрэбиэркэлээн бары быраабыла кэһиллибэтэҕин быһаарар. Маныаха булчут кэһэтэринэн билигин атахтан хам ылар тимир капкаан сокуонунан бобуулаах, онон ытынан сирдэтэн саанан ытан бултааһын барар, эбэтэр атыннык эмиэ бултуохха сөп. Холобурун аҕаллахха, билигин маннык капкаан сокуонунан бобуулаах, ол иһин саха булчуттара өбүгэ эрдэхтэн үгэһи сөргүтэн маннык сохсону оҥорон тураллар. Ону өскөтүн көрөр буоллахха, бу мэҥиэ турар дьону кыыл кэлэн сиэри Бу мас устун сүүрэн тахсан баран сохсо алын маһынан хааман кэлэн тылык түөхтээх оччотугар сохсо хам баттыыр онно кыыл эрэйэ муҥа суох сону тута өлөр. Бу сохсону 78 саастаах Баһылай Николаев ааспыт үйэҕэ эдэр сылдьан бултууругар көрбүтүттэн үтүгүннэрэн оҥорбута. Манан быһаҕын үрдүк гынаҕын миэтэрэни кыайбат уонна маны быстылаан баран бу оҥордуҥ. Манна биир оскуома наада, Манна икки оскуома, манна икки оскуома бүтэр быа, онон түөрт, алта оскуомалаах буоллуҥ да бүтэр. Санаттахха, киис, кырынаас уонна атын да кыыллар эрэйдэммэккэ өлөллөрүн инниттэн атахтан ылар тимир хапкаан 2013 сылтан сокуонунан бобуллубута. Бу төрдө силиһэ Европа, Канада уонна Россия кырдаларыгар сөбүлэҥ түһэрсииттэн олоххо киирбитэ. Арай ол оннугар нууччалыыта гуманнай дэнэр хапкаан баар буолбута. Онно бу түүлээх анараа түттүн киирдэ, маны үктээтэ. Хам баттаан иһэр. Холобура, бу булт маҕаһыыныгар атыылааччы киһи гуманнай хапкаан диэни көрдөрөр. Бу хапкааҥҥа ыйааһыны баайан биэрдэххэ түбэспит кыыл сонно тута өлөр. Ол эрээри маннык хапкааннар билигин дойдулар икки ардыларынааҕы сертификаттара суох диэн булт департаменын салайааччыта Николай Сметанин этэр. Итиэннэ өссө биир кыһалҕа Россия 290 булдун сокуонугар баарын ыйар. Онно холобура республикаҕа бултуур сир 305 сыала 6 дэһээтэ мөлүйүөн гааҕа тэҥнэһэр. Мантан 4-4 бырыһыаныгар предпринимателлэр, юридическай сирэйдэр 25 сыл болдьоххо сири арендалаһан олороллор. Ол эбэтэр ылбыт сирдэригэр биирдии гааҕа биирдии солкуобайы төлүүллэр. Уопсайынан билин охотхозяйственное соглашение Конституцияҕа утарыта турар диэннэр пока тохтоттулар Россия үрдүнэн. Иннигин амата биһи хайдах хайа өттүгэр туох барарый уопсайынан закрепление барарый диэммит кэтэһэн олоробут. Ити былырыыҥҥыттан буолбута, элбэх киһи сууттаспыта. Бу конечно биһи закон билиэтэргэ дылы төттөрү күүһэ суох диэн. Николай Сметанин бэлиэтииринэн, бүгүҥҥү күҥҥэ республика үрдүнэн 91 тыһыынчаттан тахса киһи булчут билиэттээх. Билигин мас көтөрүгэр куска, хааска, көҥүлү уһун болдьоххо анаан биэриигэ үлэ барар. Барыта бэрээдэктэнэн иһэр. Онно үтүө холобур Дьокуускай куорат Хатас бөһүөлэгин олохтооҕо Гаврил Осипов баай хара тыаҕа сынньамматаҕына сатаммат. Быйыл кини Сантайа абаатынан булт уопсастыбатын сиригэр сылдьар. Манна саарбаны хапкаанынан буолбакка ытынан бултуур. Свободное время быспар сылдьар буоллаам дии. Азарт булла. Хаха киһитигэр. Миһаны хороннук азарт. Туон айылҕа сылдьар диэн оһуой булла хынньалаҥ хааман сибиэһи салгыҥҥа куорат суетатыттан хынньанан. Маныаха сорох дьон булка баҕата бэрдиттэн сокуону эмиэ кэһэллэр. Ол курдук булт департамент үлэһиттэрэ этэллэринэн быйыл республикаҕа 9 ый түмүгүнэн булт сокуонун кэһии 643 түгэнэ бэлиэтэммит. Онтон былырыын бу сыыппара 1794 эбит. Онно Дьокуускай, Миирнэй уонна Ленскэй оройуоннара хомойуох иһин сокуону кэһиилэрэ улахан. Онон билигин даҕаны булт-алт сокуонугар итэҕэстэр-быһаҕастар элбэхтэр диэн булчуттар уонна булка сыһыаннаах дьон бэлиэтииллэр. Итиэннэ инникитин бу Саха сирэ туспа айылҕалаах дойду буоларын быһыытынан сокуоҥҥа чопчу уларыйыы киириэҕин баҕараллар. Оччоҕуна эрэ барыта көнүө эбит. Павел Никифоров, Александр Томскай, Максим Бурцев, Роберт Набиев, Вести.